Lo ngubhuti phathuxolo wakwaSaki eXesi niyaze ngeMiddle Drift kweli phondo leMpuma Kapa. Kuthiwa yiminyaka elishumi enayo le barbershop, unyaka we-11 lo sikuya ka-2021 eyiqhuba le barbershop apha kwindawo yakwaSaki eXesi. Kuthiwa xa sekuchebayo ubhuti phathuxolo uye athathe ispray sakhe esivutha ngumlilo, kuthiwa kutrima ngaso. Abantu ke abafuna ukucheba apha, ababhuti bathanda ukucheba iikhathi ke ezinemini, nabasisi bathandayo ukucheba iikhathi, kuzofuneka bazilungiselele xa besiza kule barbershop kabhuti phathuxolo. Bayazi ukuba kuzawuvutha umlilo ezintlokweni zabo. Uye wathi ubhuti phathuxolo, ungatsha ungangatshi, zingabiza i-fire brigade zingangabizwa, come at your own risk. But kuthiwa ugifted kakhulu ushem kwinto ayenzayo. Kude ke abelungu basuke ngapha kwiindawo ezifana noJeffreys Bay besiya straight eXesi besibayocheba kwi-barbershop kabhuti phathuxolo. Igama le barbershop kuthiwa kaMr Ref. Siye sabuza, sayaqala thina ubona okanye uviva basho kuthiwa kaMr Ref, urefree, like urefree baninzi kaloku, like there are two types of refs. Which one are you talking about, or you're trying to imply? Ngasiphendule wasijonga wahleka wathi sinengqondo ezimdaka. Siye saya kwiilali ezimbini zalapha eXesi kwadikidikana kwamfiki sayobuza abahlali, ingakumbi abantu abangoobhuti, ukuba bangaceba na kule barbershop kaMr Ref ubhuti phathuxolo. Bathi abantu abangobhuti bonke ewe singaceba, sina-problem thina ngaloo nto, simazi kakhulu ubhuti phathuxolo kwaye simthembile thina bakazusitshisa. Siye samangaliseka yile nto, ingumangaliso even nangoku oko singawuvali umlomo. Kwiindaba ze-CNBC kuChannel 841 ndinguNomakula kaTenesitshisa, ndikwaSaki apha eXesi kweli phondo leMpuma Kapa. Ndisafuna ukuzoku-understanda le nto yalo mlilo kabhuti phathuxolo. Come go.